Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík August 2024, conibaror hóbor. Arkan State Mongdó township or bútottún becá becí manúic ókkol lari lizai aró Mongdór uttoror Zamunya hoóde fara yíanot de Lapugong Sekeng or mazé raikkíl de manúic innínoré aziya zuúror fore zar zar egana guccír héçe tete zogói buli hoiyóre lorai diyébar becá becí manúic ókkol Zamunyar refugee camp ottún egana guccír uzu giyégói de endilla hóbor faa giyé. Mongdó township or bútore becá becí furai dedde gór ókkol zeén Mongni fara, Añári fara, Ukil fara, Bomu fara, aró aró Mongdór atohañsór fara ókkol furai dedde nín military council or héçakottún átiyar ókkol mari mari aró ar dhoóñr dhoóñr misail ókkol mari mari aró furai dedde endilla kessú suk dahá maincé hoódde asé. Arkan State Mongdó township or bútore larái ókkol solonor zoriya Mongdór bútottún neeli giyégói de becá becí manúic ókkol 20,000 foijjonto refugee boni giyégói. Ennín ehón bicí dukkór mazé asé ar itarálla dabai ocúdor zorurot buli hoi aró AA torfóttun goto hailla statement bair goijjé. Laráir zoriya refugee boni giyégói de manúic ennín laráir mosibot ar de faní ókkol loi aró muckilor mazé fori giyégói ar hána finar ciz billói duk fadde duk far fúañti fúañti faní foijjonto sáf sutára faní nomilonor zoriya galamani biyaram ókkol ar bibinno dóronor biyaram ókkol ónor zoriya fañs zon foijjonto manúic mori giyégói buli hoiyóre AA torfótti statement niyalaiyé. Hé Mongdó town or bútoror manúic ókkol ziín laráir zoriya refugee boni giyégói manúic ennínottún biyaram loi duk fadde yíanor zoriya becá becí dabai ocúdor zorurot óiye, fúañti fúañti hána fina ar ciz biz ziín zorurotor ciz asé iínoró zorurot óiye buli hoiyóre AA torfóttun statement niyalaiyé de asé. Arkan State Mongdó township or mazé ódde larái ókkolor zoriya Bangladecór uzu noloiyóre dárgoi de héndilla manúic ókkolor bútore 300or uore foijjonto Rohingya ókkolore Bangladecór sorkare dóriyóre Arkan State Mongdó township or uzu dubara wafes duñrai dibo buli hoiyóre héndilla dóra háiye de héndilla femilir bútottu hoiyé de asé. Bangladecór hé saidor mazé noloiyóre foóñiccé goi de 300or uore Rohingya híndinore Bangladec Teknaf Dumdummar fulicor sek asé de sek yíanor mazé dóri felaiyé buli hoi goto raitta dóriyóre Mongdó township or uzu abar duñrai der buli hoiyóre femilir torfóttun Arkan Express News or mazé hoiyé. Mongdó town or mazé zure zure larái ókkol ódde yíanor zoriya añára laráittu basibálla agiyé goi de. Héçe bútore zohóm faiyé de manúicor femili yó asé. Ar mori giyégói de héndilla maincór femili yó asé. Bad baki ar zinda asé de ennín añára basibálla Bangladecór mazé aiccí de. Larái zodi hótom ói zargói de óile añára wafes zaiyum goi, añára eçé notáikkum. Ehón zodi añáráre tuáñra héçe duñrai doódde óile añára AA r átor mazé dóra háiyum de yíanolla añárattú dhor lager. Añáráre ehón wafes foóñsai diya nozouk. Añáráre hoddinani cánti faibálla hoiyóre Bangladecór zominor mazé raká zouk. Ar añárár egana guccí ókkole yó añárálla bicí sinta gorédde asé. Étolla añáráre hoddinolla eçé cánti diya zouk buli hoiyóre dóra háiye de maincór bútottu hoiyé de asé. Myanmar military chief Min Aung Hlaing e keéngorí partyr kessú lidar ókkolore alok gorí dola óiyoré Bormar decór búthor babote decór party ókkolore dawot der. Goto hailla Bormar military in chief Min Aung Hlaing e keéngorí partyr kessú zimmadar ókkol loiyoré Naypyidaw mazé alok gorí mocwara goijjé. E mocwara goijjé dé mocwara híba Bormar búthor babote mocwara goijjé dé buli hoi BBC mazé hóbor zanai. Mongdo township or bútore military council ókkolore niyalai de félai aró Mongdo town or bútore Arakan Army, AA r fúañti oinno oinno Mog ókkol fúañti loi aró Mongdo town or bútore golér goi. Goto hailla yó Mongdo town or mazé agagura 200 or uore AA r fuain ókkol siñça siñththa ói zai aró, aró fúañti fúañti oinno oinno Mog ókkol loi aró Mongdo town or bútore góille goi. Ar ziyán Mongdo town or Nakaka 5 hoi aró theram asé, yián loi aró de AA loi aró becá becí larái ókkol soler. E larái ókkol solile yó Mongdo township agagura mazé AA r kobzar mazé ói giyé goi. Yar fore zai aró AA ye Mongdo town agagurare hókumot gorer, ziín tarár gín tará hókumot gorer de, zeçé aij foijjonto honó Rohingya foijjonto nái. Fúañti fúañti Mog ókkol ó Mongdo town or bútore góille goi de endilla yó hóbor faa giyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, endilla interesting hóbor ókkol faibálla onora añárar MS Arkan YouTube channel ore subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.